Nah, kakaknya ini kan pakai sound ya, jadi em, dengkurannya tuh udah kayak knalpot gitu, kenceng banget. Nah, tapi sebenarnya banyak banget nih di antara kita yang memang dengkurannya kenceng, dan yang paling udah mulai concerning ya, kalau misalnya suara dengkuran kalian tuh kayak tiba-tiba bisa tersendat, dan itu tuh terjadi di setiap harinya. Tersendatnya itu tuh lebih yang kayak misal gini ya, contohnya kayak grok gitu. Nah, kalau kalian tipe dengkurannya seperti itu tuh, lebih baik mendingan kalian pergi ke dokter ya. Itu untuk dilakukan tes. Siapa tahu jangan sampai deh amit-amit kalian tuh kena yang namanya sleep apnea. Karena itu nggak bagus banget buat satu kualitas tidur kalian. Dengkur sih biasanya memang udah mengganggu kualitas tidur ya. Tapi kalau misalnya sleep apnea itu bisa larinya benar-benar kemana-mana guys. So ya, yeah, stay safe.